Hatüowa All India Radio Kohima. Hipak ngoi phei jamshe tenapu teman Konyak taitam ükong wangnang. Tenapu ngaolan ND jenge phanang. Üwangne kengnyulan jaiha. Chief Minister Neiphiu Rio-a CSS toishao lingpu me, ülam kih-e ja phei me ja she kemlak jingne, department lante i tam. G Kaido Aye, Agriculture Minister, kahampalan wongpong meiye shinglak jingne department officers, staff hei field workers lante i. Üne Nagaland Governor Professor Jagdish Mukhi-a, üne Chief Minister Neiphiu Rio hei Deputy Chief Minister Y Patton-a, mongmong mo mongmei ngaolan jaiye tam. Ngaolan khui jaiha. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio kaiye state me centrally sponsored scheme toishao lingpu-a, wanglam shu-a ja phei me ja she kem me tailak jingne department lante iyangki. Department lante Rio-a, hanghi jepoi mongte yemanpu shangshih ngai ma, ite yeje ma state mepu MPs nyi te tonglak, hüyange iman-e India sokari phei haolak she iye tam. Chief Minister-a aohipa State Level District Development Coordination and Monitoring Committee, DISHA Committee tepu chairperson ne-o mengpu-a, Chief Minister Office me State Level DISHA meeting me ngaowe ngohpu me, yoiyoi department me toishao tamhane lingwante, meiye shingyange linglak jingne iyangki. State te Union Finance Minister peiwante ngao tampu iye, Rio-a, department officials üshei yonge phanpha toi linglak jingne tongyangki. Minister üne State Level DISHA Committee tepu co-chairperson Metsubo Jamir-e-o, department üsheiye scheme lan-a jamme jane shinkangpu phei linge tailak jingne henge ngao. Nagaland tepu Rajya Sabha MP S Phangnon Konyak-e-o, scheme me aohiye taowe yahlak ne shu, tüopa yakte khakshu ngoilak wongpong she i. Tüopa meeting-e state mepu department lan me lam lampu taitam jalone ling tailak jingne jimpu ngohyangki. Agriculture Minister G Kaido Aye, department officers, staff hei field workers lante, state mepu kaham manmeipalante, hanghi wongpong ne meng meiye shinglak jingne iye tam. Menyih Kohima mepu Capital Convention Centre me Agriculture Officers Coordination Meeting yahpu me Kaido-a, state me pheine leilak hahying tei lilak jingne kaham manmeipalante henglak wongpong she i. Minister Kaido mu officers lante kahampulan kahshao te ngoiya, iman shangshih tonge, henge üne tenyihpu jin me jonpu technology shingne tamme nyüo leilak jingne tongyangki. Iye mu state mepu kahampalan-e yoi shenyu yoi nan oke toilinge oklak ülam nyüo tamlak jingne i. PMKSY scheme hei ülao facility üshei meiye shinge beneficiary yakte khakshu-e ngoilak jingne official lante minister pa mu ngaowe tam. Iye mu yelakpe ngaopu me interest yeyahpu KCC loan jeng farmer lante mongte onge nyüolak jingne i. Agriculture Production Commissioner Y Kheketos Sema-e-o, state me percent trim japan, 70% na kaham nang tüokheiye, ülao department lante-o ülam haolak wongpong she iyangki. Agri hei ülao allied department jane sheyange, hahying ngaiye hatüowa pheine leilak jingne pajei mu i. Hatlei me yampu hahying lilak jingne kahampalante shingne tamlak pajei mu i ngoh. Yelakpe APC mu department staff hei officers üshei yoiyoi station me ngohlak jingne iyangki. Nagaland Governor Professor Jagdish Mukhi-a Sangtam nyanao jenaolante mongmong mo mongmei jaiye tam. Governor Mukhi ngaolan me, tüopa shemei yangmapu mo-a laowan ongpu meipha she mopu ngohnang she i. Mongmong mo-a jane shepe shapu, pha tonpu hei ümeng teiwünpu ngohnang she pajei mu i. Yelakpe Mukhi mu jalonpu, üyin ümei hei mongmei ngohshi she i hüyange, monyu-a COVID-19 wanglam shu-e jonpu phei molak jingne tonge ngoh. Chief Minister Neiphiu Rio hei Deputy Chief Minister Y Patton nyi-o Sangtamlante mongmong mo mongmei ngaolan pha tam. Rio-e tweet me, mongmong-a shepe shapu ngohnang hüyange Kahwange iman yoppu te jane, üyin ümei phashi she i. Patton-e-o, mongmong-a jinte shepe shapu te ipu kih-a, teman-o tüoki ngohlak yang she iyangki. State BJP legislators min me Patton mu monyu kaiye, jalonpu hei shepe shapu kahtalan me ngohshi she iye tam. Numan-e All India Radio Kohima mepu ngaolan yelakpe jainang. Loktak ngohpu nyuyong mepu yoi hata paha shepu tene oklak ngaolan. Naoshe me ngohpu üwangpa lekeng lüm mong me HIV üne syphilis tak jingne test ne menglak. HIV pheipu naoshe me ngohpu shekowe yoi hata HIV üne syphilis tak paha shepu mepu tene oklak. Nang treatment yahpu-a nang hata tüo tak-e shaha shepu me yane oklak. State mepu sokali tawai nok lili me üme yeyahpe HIV te test ne mengpu oklak. Hatüo ngaolan-a Nagaland State AIDS Control Society mepu ngohnang. Menyih Prime Minister Narendra Modi-a üwangpa indigenous aircraft carrier INS Vikrant epe tam. Hatüo hipak mepu Prime Minister-e naval ensign üla epyangki. Taitam me Prime Minister pa India kahta üsheiye ngoikelak hipak jingne wanghinyu üla ongpu ngenang she i. Mi kahtoknyu phei India-o jongpu haopu-a INS Vikrant ngohnang. India freedom fighter lan-e tei ngohpu-a tenyih teman-e ngenang she pajei mu yetam. Prime Minister tüopa carrier jeng ngaopu me noktan 5000 te tüopa carrier electricity pha oklak, üne-o wire-a Khasi mepu Kochi te ye oklak she i. Modi mu tüopa Vikrant-a warship shahane yeje hüpoi 21st century me India okkeshangpu hei toingang lingpu hao tamnang, hüyange yoi me yoi monghümpu ngohnang she i. Prime Minister mu Vikrant-e teman maritime zone pao tiklak ju me Navy mepu shekolan-o omlak she iyangki. Mon Deputy Commissioner Ajit Kumar Verma menyih Rashtriya Poshan Abhiyan, Poshan Maah, DRDA Hall Mon me ükengnyu ne Women and Health she ipu phei wangyangki. Hatüopa campaign müktak pe-a sheko hei nahalan-e haying meiye hahlak tei ngao pha tampu ngohnang she DC kaiye iyetam. Chozuba me-o Additional Deputy Commissioner Imo Kukla-e likeng ngoi ngohlak Poshan Maah campaign wange tam. Tüopa taitam ükengnyu-a wangpeng 6 maitepu nahalan tam upu hei ta yekengpu nyuyonglan haying yemei yewangpu jeng shingne tamlak ngohnang. Hatüopa campaign min me mapu shekolan rally ngohyangki. Directorate of Art and Culture-e Rural Libraries lante laiya September tarik 7 mepu October tarik 7, 2022 mong me phelak iyetam. Laiya 2020 to 2021 hei 2021 mepu 2022 jing ngohnang. Rural Libraries lan-a laiya office hour me yahpu oklak. Laiya ne peiwante library jing round seal hei President yejema General Secretary seal yah peilak jingne iyangki. State Commissioner for Persons with Disabilities, SCPD, Court kaiye NIOS, National Institute of Open School, Regional Director te staff member lan jingne training ngohlak ngaolan pha tam. Court-e ünyei ne Training Center Superintendent hei invigilators lante ipu-a exam hipak me yewang yengoipu disabilities laipan nahalante toiteipu yengohlak jingne iyangki. Hatüopa ngaolan court me peipu-a Dimapur mepu School for the Deaf, Principal of Deaf Biblical Ministry-a na yemeipu iman student ja teningpu April le me NIOS me secondary exam phane peipu te yaoli-e toiteipu jingne complaint phapu kaiye ngaiyangki. Case-a complainant-e withdraw ne menge ngohyapoi ülam ki-e court-e ngaowa phapu ngohnang. Lintepu khonta 24 me COVID-19 positive lüm Dimapur, Mokokchung hei Tuensang me japong ngaiye ngoh. Tüo sheyange state me pongshei 55,934 ngoi ngohnang. Tüokih mu lüm ma meiye yepu ngoh. Tüo sheyange meipu pongshei 53,614. Üne limapu yenangpe ngohnang. Ngaolan shoshem yelakpe kengnyulan ja me jai ha. Chief Minister Neiphiu Rio-e CSS toishao lingpu me ülam kih-e ja phei me ja she kemlak jingne department lante iye tam. G Kaito Aye, Agriculture Minister, kahampalan wongpong meiye shinglak jingne department officer, staff hei field workers lante i. Üne Nagaland Governor Professor Jagdish Mukhi, Chief Minister Neiphiu Rio hei Deputy Chief Minister Y Patton-e mongmong mo mongmei ngaolan jaiye tam. Tenapu ngaolan lan sha-a pongshom heilan lokpu hem jai ha.